Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura la unay ni Violeta ni Nancy a gayyemna gapu iti apal. Nasingpet dagiti annak ni Nancy a da Gemma ken Julius. Idinto ta madi met ti kababalin ni Leonard nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti annak ni Nancy. Idinto ta nasadut met ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania manen ti naknakanmo? Basta diak kayat. Madlaw la unay nga inatiwnak no mangisuro ditoy. Idinto ta siak, awan trabahok. Diak ammo no ania a klase ti panunot ti adda kenka. Awan met ti dakes nga ar-aramiden diay tao kenka. Awan ti ar-aramidenna kunam a, ta sabali ket ngarud a lugar ti pangisursuroanna. Ngem no ditoy, patiam nga awan ti aramidenna. Kas koma iti ania? Ay sus, masapul kadi pay a binsabinsaek no ania ti pagmadianna no ditoy a mangisuro? Ay, nakullaapan a talagan ti panunotmo. Dimo ibaga a nakullaapan ti utekko. Lumidem laeng ti lubongko no makita wenno mangmangegko ti nagan daydi a Nancy. Saan met a nayanak a bulag ni Julius. Nagbalin a kasdiay idi nagsakit iti kamuras. Ay, wen ngarud. Naibaga ti maysa a doktor a mabalin nga operaen no adda la ket donor iti kornea kenkuana. Manipud nangisuro ni Nancy, dina nasango nga impakita iti doktor ti anakna. Ay, wen ngarud. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayatmo a sawen itay? Wen, kabagis. Adda idi plano ni Nancy a mangipakita iti doktor. Ngem isu metten ti ipapatay daydi asawana. Apay a dina padasen ita? Bareng adda nalaing a doktor a makabael. Ibagakto dayta ken ni Nancy. Inton umadanin ti bakasion dagiti eskuela. Ket no maipapan iti magastos, mabalintayo nga iremedio. Ti napateg, agsubli ti panagkita ni Julius. Ammom, anakko, nagsaritaanmi ken ni Antim Lilia a padasentayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngem saan nga umanay ti sueldok nga aramaten no bilang, Nanang. Ay, kayat met ti kabsatko ti mangilako iti daga. Ha? Kayat ni Anti ti tumulong babaen iti panaglakona iti dagayo? Wen, anakko. Ay, maragsakanak met, ta kayatna ti tumulong. Agguduakamin a. Mangilakoak met iti dagak, ket kasta met ti aramidenna. Inton bakasion, Nanang, mapantayo idiay Manila. Intayo ipakita no adda pay namnama ni Julius a makakita. Ay, wen, nakong. Ay, maasianak kadagiti appokok. Ni Gemma, para tulod. Saan met ngamin a makakita ni Julius. Nanang. Isu a padasentayo. Ay, no awan namnama a ket aklonentayo. Ania ngarud ngay? Apay a napudot manen ti ulom? Kasla adda manen kinaapam? Masuronak iti daydiay a prinsipal. Awan gunggonana a gayyem. Ania ti inaramid ti prinsipal kenka? Dina ngarud pinagustuan ti kayatko a mapasamak. Mangipakita a saan a kas kenka a nakullaapan ti panunotna. Dimo man sangkaibaga dayta nakullaapan ti panunotko. Adda makagapu no apay a nasakit ti nakemko. Nabayagen a napasamak dayta pagsaksakitan ti nakemmo. Uray nabayagen, ta sadiwa pay laeng iti lagipko. Masiguradok a nalipatanen ni Nancy dayta. Nabayag ngaminen. Kasano nga ammom a nalipatanna? Apay, imbagana kenka? Immandar manen ti kinakiting ti panunotmo. Apay nga itaka laeng? Ania ti orasen? Adda nagkasangay a kadalanmi, Mami. Napankami idiay balayda. Iti dayta a kinaubingmo, Umin-inumkayon iti nasanger? Sagpaminsan laeng met, Mami. Saan met a kanayon. Dayta sagpaminsan, awan papananna no di kanayonton. Nagmayaten ngay no kanayonton. Kanayon met ti happy-happy. Agad-adalka kadi wenno saan? Agadalak a no oras ti adal, Mami. Ngem no adda mangawis kaniak, saanko a palabsen. Enjoy ko naman. Ay, anakko, dimo koma met yaleng-aleng ti panagadalmo. Hello? Asinoda kadi? Ha? Presinto? Ta apay, ania ti napasamak? Sige, sir. Ta umaykami dita. Bye. Oh, asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Presinto kunam sa met. Ti anakta, adda kano idiay presinto. Ania? Kunak man no agad-adal ti anakmo. Apay nga adda idiay presinto? Nagguguloda kano iti maysa nga inuman. Ay, talaga a saanen a dumdumngeg iti pammagbaga ti anakmo. Oras ti klase. Adda iti inuman. Ala, intan idiay presinto, lakay. Saan nga agnakem ti anakmo no saan a maikkan iti leksion. Baybay-am kadi diay anakta? Kasanon ti panagadalna? Ay. No dinak kaduaan a mapan idiay presinto, kaguraka! Dika kasarsarita iti mano a lawas! Ania kadi ti napasamak, Leonard? Saan kadi a rumbeng nga addaka iti pagadalan? Apay a napankayo iti inuman? Kua, awan ngamin ti maestromi. Awan ti ar-aramidenmi idiay pagadalan. Rumbeng kadi a no awan ti maestroyo ket mapankayo iti inuman? Apay ngarud nga addakayo ditoy? Ha? Adda ngamin nangkursunada kadakami, Dad. Bimmaliskami laeng. No kastam laeng a gulo ti sapsapulem, ibagak kenka nga awan ti nasayaat a masakbayam. Inta ketdin makisao iti pulis ken ti kinaguloda ta aregloentayon ti amin. No kayatda ti paareglo, ngem no saan ngay, ditakan uneg ti kulongan nga agyan, Leonard. Diak met ipalubos dayta, lakay. Kanayonmo ngamin a panuynoyan ta anakmo, isu a barumbado. Ania kadi dayta pakakumikomam, anak? Project mi iti art, Mami. Agdrawing iti agduduma a view. Nan, kitaek man? Ay, wow! Nagpintasen, anak. Ay na, naglaingka nga agdrawing. Bareng agbalinakto a nalaing a painter, Mami. Maysa a talent dayta, anak. Manmano ti addaan iti kasta a talent. Kasta ngarud ti imbaga ti maestromi iti art. Nalaingak kano. Ammom kadi a nangina ti maysa laeng a painting? Imbaga met laeng ti maestromi, Mami. Adu ti nagbalin a nalatak a pintor babaen kadagiti impintada. Inton agturposak idiay pagadalanmi, agturposka met iti pagadalanyo. Sayang, ta saanta nga agkaadalan. Bulagakto met ngamin. Uray bulagka, ta nalaingka met. Adda kano met award mo. Kasta ti imbagada ken ni Mami. Wen met ketdi a. Sayang la ngamin, ta saanak a makakita a kas kenka. Saan a bale, ta no adda papananta, kasla siak ti pannakamatam. Siak ti mangkibin kenka no adda papananta. Duakami ken ni Mami. Naragragsakak koma no makakitaak met tapno saan a masapul a kanayon nga addaka iti sibayko. Uray, ta naragsakak met a mangkadkadua kenka. Gapu ta ipatpategka, Julius. Agyamanak manen kenka a, Gemma. Naanuska. Kakaasianka, gapu ta kabsatka. Siguro, no siak met ti bulag, naanuska met siguro kaniak. Gapu ta saan a napasnek ni Leonard iti panagadalna, kapilitan nga agulit manen. Ay, no mabalin la koma a bayadan dagita a mamaestra tapno ipasada ti anakko. Kammali dayta a kapanunotam. Kasano no awan ammona sa mapan iti nangatngato a tukad? Kababain ngarud no agulit. Mas kababain no maipasa, ta marigatanto iti nangatngato a tukad. Isu a bay-am nga agulit tapno agnakem. Kasla saan a napateg kenka ti anakta. Kayatko a dumakkel a nasingpet ken natudio nga anak. Ngem pagbalbalinem met a barumbado gapu ta pampanuynuyam kadagiti dakes nga ar-aramidenna. Kammali a panangipateg dayta. Awan ti kammali iti panangipategko iti anakta. Naibaga kadi ni Nancy ti panggepna, manang? Wen, adingko. Maragsakan la unay. Ta sidadaanka kano a tumulong para iti pannakaipadoktor ti anakna. Asino pay ngay ti agtitinnulong no saan a datayo? Ay, wen met ketdi a, adingko. Ngem uray no kasta, ay, agyamanak unay kenka. Ay, unaykan aya, manang. Patpatgenkayo a kapamiliak. No ania ti pagsayaatan, sidadaanak a tumulong. Ala, mangkitaak ngarud iti manggatang iti daga tapno adda sidadaan nga aramatentayo. Uray siak met, manang. Pagtinnulonganta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamagko nga ilaklakoyo kano ti solaryo, nana. Pudno kadi? Ay, wen, Barok. Adda ngamin pakasapulanmi iti kuarta. Ala, padasek nga ibaga iti maysa nga am-ammok a gumatgatang iti lote. Aliman ngarud, Barok. Adda la ngamin pakasapulanmi. Agkitakami iti gayyemko inton bigat idiay opisina. Isunton ti panangibagak, nana. Ay, sapay la koma ngarud ta adda gumatang tapno malakok ti solar. Saanko a maipanamnama, ngem padasek laeng nga ibaga. Bareng kayatna a gatangen, nana. Ania ti nagsaritaanyo iti ina ni Nancy dita likud ti balay? Damdamagenna no adda am-ammok a gumatang iti solar. Amangan no adda met am-ammom. Agrigrigatda kadin ta ilakoda pay ti solarda. Ket adda siguro met pangaramatanda iti kuarta, a. Ay, ket no adda la ketdi porsientok nga agbirok iti gumatang, padasek ti agkita. Ngem no awan, ha? Naglalaingandan ngay a mangibaon kaniak. Ay, nakaruka, Violeta. Karrubam diay tao. Arrubayan laeng ti nagbaetantayo. Ngem adayoka kadakuada. Tapno ammom, napateg ti bannogko. Recess, ngem apay nga addaka ditoy a naliday, Leonard? Dakayo gayam, ma'am. Nagunget ngamin kaniak ni Sir itay. Bagsakak kano iti math. Ania kadi ti saanmo a maawatan? No kayatmo, inta idiay lamisaanko, ta isurok ti saanmo a maawatan. Makapasadut met, ma'am. Awan ganaskon nga agadal, ta nababa dagiti gradok. Isu a nababa, ta saanka ngamin nga agreprepaso. Ngem no igaedmo, awan papananna no di ngumato met laeng dagiti gradom. Kas koma kenka amin a mannursuro, ma'am. Mayat koma. Dagiti dadduma, nakaung-ungetda. No kanayonka nga agpaisuro, ditoy pagadalan man wenno idiay balayyo, lumaingka, Leonard. Ita man pay a makitak nga ukradem ti notebookmo, Leonard. Kitkitaek man ti insuro ni Ma'am Nancy iti math, Dad. Isu kadi ti maestram iti math? Saan, Dad. Pinagungtannak ti maestrok iti math. Saanko ngamin a maaw-awatan ti isursurona. Idi nakitanak ni Ma'am Nancy idi recess, immaynak sinuroan. Nasingpet ngarud no kasta. Kayatnaka nga isuro, idinto ta saan nga isu ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaykayatko daydiay a maestra. Nalaing pay a mangisuro. The best para kaniak. Ulitem man ti imbagam. Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.